E a fua mai maunga le manui o se nuu. E a fua e ona tātou si i le fi inga man whaafatai nei fo i asa fau. Ai o si mai al whaafonga. I se tautua whaopopole nei a lau Samoa Entertainment TV mai e pia ma nā tamua. O le tau nua i Samoa o leo leo atonga i le amatanga le vai asa nei. Le si fo i lea whaafatai sili le komisina amatanga runga o leo leo. Le sunga awa pa aulongo i Tino Filipo le fsosoni mai o lato uso i le malo tupu. O whaopopo ai to mai whaapitoa e ngā lulu e whaatasi ma leo leo Samoa. Fua i le tau singa o le file mu o le talinga malo. Ta ua le itula wa leo leo o se la asanga foi e atangi ai le malo si maua i le tau whaitau pati mai o ofisa o leo leo al Pasifika. The Pacific Law Enforcement Agencies in Solo, file mūlawa mamalutia usu ngā whono. Ai o se whapaanga e whaawawa i pēr whainga o ngā luenga so tau au. A o tā penai, mō le vai aso fau. O le whono a taita i o malo o le tau pulenga le Chokom. E iai leo whai ngā ruenga whaavai taimi po le au tau apu. Leo whaafao na tolo ala tau malanga. O le au tau apu lea na amata lava o na au mai. E le tamae swafa ia la mepa si ufanga o whangali i tai. Tupe a tangata e tāpe nai le malanga tau apu i Australia. E leo se taimi mua le o whaale tonu ai. Ona leo o se malanga tau apu. O whaale tonu e au fia le tapeno o suawa ia ainga. O palu sami o koko Samoa matau mawhamasani. E ole au malanga ma ave mo tangata o latou ainga e o ane il malai lele e whaatali mai ai. Peta i ole pōna pōle fo ina tu e alu ai le malanga tau apu a le sunga la mepa si ufanga o whangalii a ele i tau nuu. Po le whaatolu ai lea i le wha o na tolo o lea whai le nao suawai sa whai ma toi tau sami lawai a inga o se vaenga o malanga na whesilingia e le sui o lea Tamua News e Samoa. O ta ua le tasi o tau le o le o malanga. O la tau sa whapea le toi tolo ina awa o le whaafai lea o na tolo. Pe tai o le taimi nei wa Leilua se taimi. Ai, o le tala ua whaiane i a la tau, ua tau fia mai e le malo au malanga. O se taimi o le soe tātou te whasiringi ai le malo sa wha maoninga o lea wha le tonu. O lo tau fia pea tupe, ai o tusi folau, o lo tau fia lava e le tangata malanga lona tusi. O le au malanga lea na tolo mai lava ia i ulai, whapeo au kuso, tuane whapeo se tema, maso so ai nei vai yaso, o tau, o le ao le nei wale ai. O se vaenga na malanga mai savai i le vai aso taluai, masua vai mo le wha moe o la tau wha oso, peitai. Peitai na manui ai a inga i upolu. Na toe fo i savai na au malanga ina ua leo o na o. Ma tau ia i toe malanga mai ana nafi a wae o na po. Ai toe malanga mai ai fo i ana nafi, mai sisua vai, o koko Samoa, ai o tanga chips, o wha oso maasani lava, ai wale ai foi. Ma manui ai tau ainga i upolu nei, i sua vai a nei. Ua longo mai ai nei le malanga le whawai taimi Australia. O le malanga ua tau fia mai le malo, peitai. Ua whai tau masina talu o na mai a fola le malo, o le a tau fia isi au malanga. Ai o le a tuutasi i le pulenga o fono ai tu malo. E la tau te whaatau tai le ave o tangata whainga luenga whawai taimi. O se tasi o awala i tau tau fia mai ai, le so ona o tangata soli tula fono. Ai o le so ona o tangata lo whai ngā ruenga i nei, ma uti ai tangata ngā lulu e Samoa. Ma mamulu o tuai tangata i eito mai whaapitoa i ofisa, ma tā ngā ruenga. Wa amata foi ona whai ai nei ma mea ula i ainga nai tangata wa leo o ona o malanga le pōna pō. Ina ua watu le avea i nafi, ua tau fia e le malo le malanga. O le atatou tulilo ina le mata upu i le malo i le so. I tala tuli loa tangata malanga mai lo tātua tunu ul masina wha mawina se tema. Lua o lua whale o mai tawina ia o atu le lua se fulu afe. Wha se lau male lima tangata na taunu o mai whanua e le masina na te anei. Na mai tawina ia le ofisa o whai numero wha mau le Samoa Bureau of Statistics. Le wha iti o tangata taunu o le masina o se tema e tuso o se fulu tesima le 1% na ilo le masina i lumatu au kuso. Peita ai olo wha mawina le wha iti le tuso le tasi tesima le 2% na ilo se tema o le lua o lua tolu. O tangata lava ia na malanga asia si mai le masina lava leo se tema e se fulu wha afe lima se lau tolu ono. Wa ilo ai leo o atu ele se fulu lima male afa pasene wa wha iti ai tangata asia si mai ia se tema lua o lua wha atusa le masina i tu atu o au kuso. Ai tuso le lua tesima le 3% wa wha iti ai tangata asia si mai ia se tema lua o lua wha atusa ia se tema le lua o lua tolu.
O New Zealand lava le tunu ule mawalunga ile telo tangata taunu umai i Samoa, tusa maleono a fe valu se lau lua sifuru. Pito mai ai tangata taunu umai Australia, e tolu a fe valu se lau tolu valu. O tangata taunu umai le malo Amerika, e afe ma le valu sifuru. Ai o Amerika Samoa, e ono se lau fitu sifuru. E wha maunga maasani ai, o tangata lava mai lo tātou i tūlangi le Oceania region, o lo o tele pe mafuli i aile to tele o tangata malanga mai i Samoa. Valulua 10.2%, pito atu i ai Amerika e fitu 10.2%, o tangata malanga mai Asia e 5.8%, ai o tangata malanga mai Europa e na o le tolu 10.3%. O whaamawina ai, o lo mawalunga lava New Zealand, Australia, Amerika Samoa ma Amerika i matu, e tusa o le valu 5.4% o tangata taunu. O le tele o tangata e o mai i Samoa, e ono afe valu se lau se fululua. E malanga mai e whai malo longa ma tāwhawhao holiday. Ai wha afe fitu se lau valu sfulu, na malanga mai e o mai e asiasi mai i a inga mauou. E iei fo i la tauna taunu o mai ona malanga wha pisinisi, ma fōno tanga e tusa o le afe se lau fitu valu. Ai wha se lau wha lima, tangata na taunu o mai ona o tā alonga, mo le maasina wha mawina o se te lua o lua wha. Tala toi tuli loa i le pili tau wha ofia le whaipule o le tukuki, i le palemene o New Zealand e toi wha fo i ane aile sitseni New Zealand, o tangata Samoa na soifua le awhiwa se lau lua tolu, i le awhiwa se lau wha walu. Le au wha ilo mai le sunga tele ai Edwin Puni o le so upu o fono o Samoa i New Zealand, o le aso lua se fulu wha o le masina le o ke topa le stofi o le vai aso fau, le ai whai ai le wala aunga lona lua, o le pili le whautuanga al komite o Parliamene New Zealand na o le lua vaenga wha upwhai o lo o latou langolongoina le au fia i o suli po o whanau a mātua na soifua le a whiwasalau lua toru le a whiwasalau whamalu. Pe tai a whai a whatuane se teuteunga e isi vaenga wha upwhai mo le au fia i o suli mo le whaitaunga lona tolu o lo o tālo sia le tupu o le nātulanga. Ai a whai le pāsi al whaitaunga lona lua o pēa i loi nā le pili teuteu al whaipule o le atukuki. E nese o tala, o ane nei le waafula o Samoa nga o lo whai ngata iane o le tā elenga i le pensula i murinuu, talu mai ana nafi. O le aunga ina ia whaafai ngofia ai o na mawole so tanga ma le whanga one ai o le talingalu i murinuu i le taimi o le wha moe le whanotele i le vai aso fau le Chocom. Sauno ai le fionga, a le ota, Donna, Whanafi o le Pristene o le ainga fulawa Samoa. O le wha moe ina ia whaia fo i se sao le ngawalofa i le talinga maloa Samoa. Ma ia whaafetai ai ali ofisa mai le mtanga aluenga o vaa o Samoa i matautu o le ofisa o leo leo, o le fesa, ma whanau talavou o ngā lue i lunga o le vaa i le taiminei, ia li i matamaita i tautai, ai o lana whaafetai foi, i le tali mai le tamaita i kapiteni, le ua tuu ai o na tiu te mga aluenga o ngalue ai whafo Captain Brune, ai avela na wha mua e whata ua le manaonga o le ainga whalau o Samoa, ma Samoa e taliatu i le tali ngā malo alo tātou atunuu. O le wha whalau le ngawalofa le ua taulai nei mo mai muanga i le penisula i mulinuu la tāne i le tali ngalu, talu mai ana po e o atu i le mai ai o le fono tele i le vai aso fau. Whaaftai i le tapo inga, whaaftai i te talo, ta tonu whaamlieina lau whaafonganga i nei fo i tūlamale nei aso, tātou tue whewila i le aso atai au. O nanga lawal nei, whai pēa lau Samoa, Entertainment TV, mai Samoa.